Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte kashu kasha ma ni mung grai chye wa masai i, ya gaw, hkawn shakawn ai ni, madum sumpyi dum ai ni mung grai na, shanhte grai kung wa sai ga rai nga, ya anhte poi na matu mung, shajin ra ni mung shajin wa rai di na, i ya anhte hkalum poi na shana na matu mung, num ni gaw shaman taw nga mu sai, ma ni mung, i, lahkawng ramma ni mung shaman taw nga sai, kawa la ni mung shaman taw nga sai kun, gara hku kun gaw n chye i, kawa la ni mung kai kam da sai re lu yaw, kawa la ni hpe ma, kaga i, ndai anhte praise and worship ni i galaw na ni ya gaw, nawku ngut ai hpang kaw na gaw dingyang shaman shakyang ai lam ni mung lang hte lang gaw rai mat wa sa na, ya violin dum ai ni i, dai hku re, shanhte hpe ma group hte hku na shaman ai ni mung nga re re majaw gaw, ma ni atsawm chye dum sai i, ndai ma ni mang anhte yawng dang lu ram gaw, anhte mahkawng na, ma ni hpe mung shang lawm shangun na matu, hku na lajin nga re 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 majaw gaw, anhte nhpaw dumhpru dumhprat rai mat ai, hkan mung shadum la shada, shadum la hkat rai di na i, bai na grau hkra hkra galaw sa wa ga, anhte mung myit masin kraw lawang shajin rai di na i, poi a matu mung yawng, kadai mung kadai tinang a nta hta tim kyu hpyi na mung shajin sa wa nga ga, ngu na mung, shawng nnan hku na tsun mayu hku re. Dai ni gaw anhte sara mung hkrun lam hkawm taw nga rai gaw, anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta e n-gun la na matu gaw, ndai anhte program hta mu mu sai i, Yesu hpe e azi yu let ngu ai, hku na ga baw hpe e la na me e, garan kachyan mat wa na re ai. Npawt tawn ai mungga chyawm gaw, mayat anhte kahti galai hti kaw ma lawm sai, Hebre daw kaba 11, 12, 3 daw de na i, dai kaw mung rai nga ai. Hebre 12 kaji 1 kaw na 3, dai kaw e mahta na me e garan kachyan mat wa na hku re ai, ngaw jang gaw dai kaw tsun tawn da hpe bai kalang bai hti mayu ai. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hpe kap loi la ai, numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Dai Madu gaw shi a man e ang wa ai kabu gara ai lam majaw, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wa dung nga sai. Nanhte a myit masin gawng run ai hte hki ba ai n hkrum malit ga, yubak kap ai ni a lata hte dai hte wa, yubak kap ai ni a lata hte dai hte wa ndang kalang di kau hkrum sha ai wa hpe myit dum nga mu, nga na, anhte ndai kaw e madung gaw, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe e azi yu, ngu ai lam re. English Chyum laika hta gaw kaning nga tsun da ta nga jang gaw, "Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith," nga hku rai nga. Ye, a jang gaw ndai kaw e, "Let us run with perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith," nga i. Jang gaw ya anhte ndai kaw e, anhte Hkristan asak hkrung lam gaw kagat shingjawng poi hta shang ai, ngu anhte Chyum laika hta alang lang anhte galoi mung na yu ai i. Anhte she dung taw nga timung, anhte a Hkristan asak hkrung lam gaw shingjawng poi hta shang nga ai i, ndai gat shingjawng poi kaw shang lawm taw nga ai. Htaw lani mi hta gaw, ndai pandung ngu de du, i, gat ai ngu sai kawn gaw pandung de kagat ai ga rai nga, pandung kaw du na, kadai shawng du na, i, nambat lu na kun, dai kaw gat shingjawng ai hte, i, shingjawng ai, dai ngu ai lachyum rai nga. Jang gaw ya dai ni anhte kalang lang anhte YouTube kaw e mani hpa ni kalang lang pru wa chye hpe anhte mu lu ai i, preschool jawng ma ni hpe e gat shingjawng dat shangun re shaloi gaw, hkrit nga na i dum dat dai se rau gaw, kagat sa wa sai, kagat sa wa rai gaw, nkau mi gaw kagat taw nga kaw na, shawa ni mung, kanu kawa ni mung i lam kau kaw na ta hpawk dum hpa dum rai jang gaw, kanu ni na nsen na jang gaw, kanu ni dai pyi lan kaw na kanu ni nga de bai kagat mat wa yu, i nkau mi gaw masha nau garu nga jang gaw bai hkrap na hkrap dung mat ai zawn re ai baw ni, i nkau mi bai rai sa jang gaw kagat taw nga kaw na, mau le mau re di na gaw bai, bai nhtang wa zawn re baw ni i e. Nkau mi gaw hprit nga dum tim kagat ra hpan mung n shadu na tsap taw ni mung a nga i e. Dai zawn re nkau mi gaw htaw ting ting re kagat mat wa mung nga. Tang gaw anhte gaw mani hpa zawn re na, dai zawn re lam ni hpe mung anhte gaw ma ni na gat shingjawng ai lam hpe anhte gaw yu chye ai hku rai nga. Tim anhte na Hkristan asak hkrung lam mung kalang lang gaw, ndai preschool jawng ma ni a gat shingjawng boi shang ai hte mung bung ai ngu na mung anhte gaw mai myit yu lu ai hku rai nga i. Anhte ni kagat taw nga ai. Kagat taw nga kaw e, makau kaw na anhte ni i amyu myu anhte garu kachyi nga na anhte marawn shaga ai distraction ni i anhte hpe e, nsen amyu myu hte na attention la na matu shakut ai nsen ni mung law law nga hku rai nga. Ndai laika langai kaw hti ga yu ai, ndai gumra jawn na i shingjawng gat shingjawng poi shang ai ni, shanhte ni gaw da ndai gumra jawn i na shingjawng ai ni, yawng ngu na ndai horse rider ni i, ndai ni gaw hpa baw chye a ta nga jang e, ndai pyeng poi ndai gaw gumra jawn na shanhte ni kagat sai nga jang e, shanhte gaw shawng de yu ra ai, i ntsa de yu ra ai, dai hpe yu nan galaw nan galaw ra ai da. Dai hpe n rai di na i kalang lang gaw, tinang a myit hta gaw i kagat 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 ai jang e, gumra ntsa kaw mahkan jawn taw nga rem jaw gaw, tinang a myit hta gaw i, npu de gaw hpa baw anhte shawng kaw hpa baw wa taw na kun nga na gum yu kau dat ai hte rau, dawng npu de yu dat ai hte rau gaw, dai nang gaw, dai gumra ntsa kaw na galau ai da. Dai kaw hkan jawn ai wa gaw, dai gumra hpe mung, shi gumra mung, shi kagat ra ai bungli hpe shi kagat nga na re ngu na kam ai, i, dai re majaw gaw, gumra ndai hpe mung shi gaw hkang taw nga na, gara de sa na ngu ai lam ndai hpe mung shi gaw myi gaw, htaw shingte yu ra ai, ntsa de yu ra ai, dai hku kagat yang chyu sha she he, ndai shi sa ra ai hkrun lam dai hpe mu atsawm sha na du ai da. Jang gaw, ndai laika ka sara num langai mi gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, shi ndai kaw e hpa baw tsun a ta jang e, "Your life follows your attention," da, "wherever you look, you end up going," da. Na na asak aprat, na na asak hkrung lam gaw da, na attention nga ai de e hkan nang ai da i. Na attention i na myit maju jung ai lam gara maga de re yang e, na na asak hkrung lam mung dai de e hkan nang ai da. Nang gara de yu yang e, nang yu ai maga de e, hpang jahtum gaw nang pyi n dum shami rai taw nga yang, nang yu ai maga de nang gaw dai kaw kre ai, nga hku rai nga. Ya anhte Chyum laika hta e anhte yu dat yang mung, dai machyum masa lam ndai hpe Chyum laika hta gaw tsun da chyalu rai nga i. Ga Shagawp laika daw kaba 4, kaji 25, 27 kaw e hpa baw tsun a ta nga jang e, na a myi ang ang mada yu u da, myi hpyu hkum rai et, nang sa wa ai lam hpe numda daw nna, nang hkan nang ai lam shagu hpe shagrin da u da, hkra de pai de hkum yit et, na a lagaw yubak lam hpe koi kau u, nga i. English Chyum laika hta gaw hpa baw tsun a ta jang, "Let your eye look straight," da, i, htaw shawng shawng de, "Look straight ahead," nga hku rai nga i, shawng de ang ang, dai de sha yu u da. "Fix your gaze directly before you," da. Gaze, i, your gaze ngu gaw, i, na yu azi ai lam, ndai hpe e, i, ding ding shawng de sha yu nga u, nga hku rai nga. "Give careful thoughts to the paths for your feet," i, nang sa wa na lam, na lagaw nang sa wa na lam dai hpe nang atsawm sha sumru na me e, nang atsawm sha myit yu u, i, na attention hpe tsun ai ga rai nga, na myit maju jaw lam hpe atsawm sha di u, "and be steadfast in all your ways," i, lam shagu hta hpa lam hta rai tim, be steadfast, i, kang kang ka ka, ding ding man man, ti ti chyi chyi, i, dai hku rai u da. "Do not turn to the left, to the right," i, pai de hkra de hkum kayin u da, bai na, "Keep your foot from evil," i, yubak kaw na na lagaw hpe e koi u, nga na i, Chyum laika hta dai hpe tsun ai. Ya dai ni anhte gara de, anhte direction de e, anhte hkawm nga ga ai kun? I, anhte asak hkrung lam hta e, anhte a, i, shani shagu na asak hkrung lam hta e, anhte hkawm sa ai direction gaw, gara direction kaning re ai, ma ni, i a pyeng poi kaw shang ai ma ni zawn e, nang sa na lam hpe nang ding ding nang chye nga a kun? Na a direction gaw nang gara maga de e nang sa nga a kun? Jaw ai maga de sa taw nga timung, anhte a myit ai maju jung ai lam gaw, hpa baw kaw e nang myit maju jung taw nga na, nang sa nga ai kun? I dai hpe i anhte myit dum ra, ya myit na ma ni zawn i, pyi lan ntsa kaw gaw jaw sai, nang sa wa ra ai lam gaw ang gaw ang taw nga sai. Rai timung, nang a myit maju jung ai lam gaw, nang gara kaw rai nga ngu dai, n nga sa nga jang ai. Anhte hpe i makau kaw na distraction ni law law, anhte hpe i marawn ai nsen ni, jahtau ai nsen ni, i, ka-un ai nsen ni, a malu a maya nsen zawn nga baw ni, i, amyu myu le, dai zawn re distraction dai ni hpe e na na anhte ni gaw lam yit mat wa ni rai nga kun, i. Dai majaw, anhte hkawm sa lam hpe e, anhte gara hku hkawm sa na ngu lam hpe e, gara kaw e, anhte ni gaw myit maju jung ra ngu lam hpe e, ndai Ga Shagawp laika kaw daw kaba 3 kaji 5 kaw mung hpa baw tsun da ta jang e, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u da, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading ya na ra ai, nga i. Na a myit masin mahkra hte da, i mahkra hte, daw mi n re, 90% n re, 95% n re, 99% n re, 100% i, mahkra hte ngu sai hkren gaw, hpring tup re ga rai nga, i, 75 gai law sai n re, 95% law nga le, ganoi 100 du wa nga le, n re, i, 100%, na a myit masin mahkra hte da, Yehowa hpe e kamhpa nga u, da i kamhpa nga u, na a chye chyang ai myit kaw e nang hkum shamyet shanat u, nga i. Anhte a chye chyang ai lam gaw anhte hpe deceive galaw kalang i, anhte hpe hkalem hkalau chye wa, i, n jaw ai hpe mung jaw ai ngu hku na anhte hpe mu shangun chye wa, makau grup yin kaw na sharin ai lam, lam ni a, i, ka-up wa lam rai jang e, tinang a chye ngu lam pyi naw gaw, tinang hpe e hkalem hkalau wa lam ni re re majaw gaw, Yehowa hpe na a myit masin mahkra hpe kam u, da i, lam shagu hta shi hpe adum nga u. In all your ways acknowledge him, nga i. Lam shagu hta da, lam shagu hta, Karai Kasang nga nga ai, Karai Kasang asak hkrung nga ngu hpe e nang galoi mung dum nga ra ai, da, acknowledge galaw u. I, law law lang ya, anhte ni gaw chye gaw chye rai timung, kalang anhte kam ai shaloi, anhte ni gaw, i, anhte ni adum ai, i, acknowledge galaw ai, i, acknowledge galaw ngu gaw, i, ya ga shadawn ndai kaw e, ya anhte manam nga ai, manam nga ai hpe anhte ni gaw chye ai, i, dai rai majaw shi hpe anhte ni gaw acknowledge galaw ai, i, ta hpawk ni jawm dum ya, i, anhte, dai nang gaw anhte ignore galaw maga de rai wa, i, ignore galaw sai ngu kaw gaw, nga ai gaw, nga yang nga na rai tim, anhte, i, dai hku ha, i, mum su su ai, i, dai hku acknowledge galaw u, nga i. Jang gaw ya dai ni, anhte ni Hkristan langai hku na anhte asak hkrung hkawm sa wa ai lam kata hta e, anhte ni gaw hpa baw hpe myit maju jung ra na, mayat laika ka sara num tsun ai hte maren i, your life follows your attention. I, na a myit maju jung ai de e, na a asak hkrung lam gaw hkan nang wa ai re re majaw gaw, dai ni anhte ni gaw hpa baw hta myit maju jung ra ai, ngu yang, mayat hti mat wa ai Hebre laika kaw na i, daw kaba 12 kaji 2 kaw tsun ai hte maren, Madu makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsutsup ya ai wa Yesu, da i, pioneer nga i, npawt nhpang, anhte makam masham a npawt, na a Hkristan asak hkrung lam gaw npawt hpang ai gaw Madu Yesu Hkristu hte rai nga. Nang shi hpe n hkap la n kamsham ai hte gaw, nang Hkristan ngu tai na lam mung lachyum n nga i, htung n nga. Madu Yesu Hkristu hte hpang ai, na a makam masham gaw Madu Yesu Hkristu hte hpang ai. Dai hpang ai Madu Yesu Hkristu gaw nang hpe jahtum du hkra, nang hpe jahkum tsup ya ai wa re ai, da i, perfecter nga i, jahkum tsup ya ai, finisher nga, nkau chyum laika hta gaw finisher nga mung tsun ai i, jahkum tsup kau dat ya ai, shangut kau dat ya sai i, amu pyi bi i, wudang ntsa hta Madu Yesu Hkristu gaw amu ngut sali ai nga i, shi shangut kau sai magam bungli rai sai i, shangut kau sai, ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung shi gaw shangut ya na wa re ai i, hkum tsup ai lam hpe jaw ya na wa re ai, jahkum tsup ya taw nga ai i, anhte asak naw hkrung nga ten hta, jahkum tsup ya taw nga ai, gau ngwi ngwi, kalang ta gaw jahkum tsup ai ngu gaw n mai byin ai i, hka pung gaw bang dang daw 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 na bang wa ai ram rai nga, kalang ta tup re ngu n nga gaw i, bang let she hpring mat wa, jahkum tsup ya wa re ai, dai Madu kaw e da, anhte azi yu nga ra ai da, azi yu nga i. Dai re majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta gaw, nang hpa baw hpe yu nga ai ngu hta hkan na, everything change i. Yawng lam shagu gaw galai shai mat wa mai ai. Nang hpa baw hpe yu nga ai ta? Nang yu nga ai hta hkan na me e, lam shagu gaw na a asak hkrung lam hta e, galai shai lam byin mat wa mai ai, ngu hpe e anhte mu lu ai. Dai ni anhte ni yawng social media lang ai ni hkrai re i, Facebook lang ai, TikTok lang ai, law hpa law i, news ni law law anhte yu ai, yawng anhte hkan yu taw nga i, yu magang, yu magang mung, nang yu ai kaw e, nang ra ai rai sa nga jang e gaw, shi technology gaw dai hku sha di tawn da. Nang lusha shadu ai hte seng na nang yu ai law sai jang gaw, nang hpe law law dai baw hpe sa ya sai. I, dai baw hpe law law nang tam magang mu magang, tam magang mu magang galoi mung dai hpe sha i, dai hku sha rai nga. Nang majan hte seng ai lam hpe yu sai nga sa nga jang mung, dai hpe yu magang, dai hpe grau nang hpe bai jaw wa magang, jaw wa magang, shi shanhte set up galaw tawn da nan gaw, dai hku rai nga gaw. I, jang gaw nang yu taw nga ai lam, nang nan a yu wa magang, nang yu ai lam ndai gaw, na a matu, na attention hpe lu magra kau lu sai nga jang mung, i ya, shanhte mung, ndai yawng gaw, media ni i, gat rai dut ai ma rai rai i, ndai ni yawng gaw, attention grabber ngu rai nga. Nang hpaw dat hte rau gaw, na attention hpe lu magra la kau lu na matu shanhte gaw, dai hpe shakut ai, i. Nang hpe tsat tsat chin nang hpe lu attention lu la la kau lu sai, nang magra hpang kau sai nga sai kawn gaw, dai kaw na gaw, gau ngwi ngwi, i, nang hpe dai ga de woi mat wa. Na attention ndai gaw, i, nang yu taw nga ai lam hta, nan a yu magang, n kaja lam ma rai rai, kaja lam mi ma rai rai, nan a yu magang, ndai yu ai lam, ndai kata hta n dum shami, anhte ni gaw, nawng mang, bang mat wa chye ai ni, anhte tai nga ai, i, myit yu, myit ru na zawn re baw ni, i, myit tsang na zawn re baw ni hpe mung anhte na magang, na magang, dai hpe yu magang, yu magang, anhte kata hta na, anhte i, dinghku kata hta, anhte society kata hta, anhte society kata hta na, lapran hta, nang manghkang yu magang, n kaja hku yu magang, n kaja maga de mahtang nang shanawng mat wa, i. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hpe yu u da, i. Madu Yesu Hkristu hpe yu ai shaloi ten hta gaw, shi tsun ai mungga gaw hpa baw re ai, i. Ning re lam ndai gaw, anhte hpe hpa baw ning re kata hta e, kaning rai na anhte mungga hta, kaning re anhte hpe shadum tawn da nga ai, ngu dai hpe e, bai myit dum shangun lu na matu re, ngu hpe e, dai ni anhte myit dum ra hku re. Ya, Chyum laika hta e, ndai ga shaka dingsa kaw e na, Madu Yesu Hkristu hpe yu azi ai, ngu ai lam e, i dai hte seng na me e, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai wa hkawhkam langai a lam hpe e, tsun dan mayu ai. Ya ndai kaw e, ndai Yehoshafat ngu ai hkawhkam wa rai nga. I ya Yehoshafat ngu gaw, ya yu, ndai Israela mungdan ndai gaw, lahkawng brang rai mat wa sai, i e. Lahkawng brang rai mat sai, taungbaing hte e, myawkpaing, i e, southern hte northern nga na lahkawng garan mat wa. I htaw, ndai myawkpaing maga de gaw, amyu lakung 10 lawm mat wa sai, i e. Ndai taungbaing de na gaw, ngam taw nga n ga le, i e, garan mat wa gaw, myawkpaing de na ni rai nga. Jang gaw, dai kaw gaw malawng rai mat wa sai, ngam taw nga kaw gaw, i ndai Southern Kingdom dai kaw gaw, amyu lakung lahkawng sha ngam sai i. Jang gaw, dai kaw ngam taw nga ai, ndai gaw Dawi na aru arat ni kaw na i, ndai Yehoshafat ngu ai wa, ndai gaw, ndai hkawhkam labau laika lahkawng i, lahkawng hkawhkam labau laika daw kaba 20 kaw e, hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai mabyin ndai kaw shi Karai Kasang kaw shi akyu hpyi lam gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, anhte hpe sa htim ai hpyen laba ni hpe, anhte a n-gun hte hkap manga kau lu na n rai, kaning di na mung anhte n chye sagaw ai, anhte a myit nang hpe, anhte a myi nang hpe mada yu na, yu nga saga ai, nga nna hpyi let, Yuda masha ni, madu jan, kashu kasha, kaji kaba yawng Yehowa a man e tsap nga ma ai da. We are powerless da, shi Karai Kasang kaw shi akyu hpyi ai. Powerless rai mat sai da i. We are powerless, God da i, before this great multitude i. Oh, hpyen laba ni a man hta anhte ni gaw powerless rai mat sai da i. Ndai ni gaw da, who are coming against us, we don't know what to do. I, hpa galaw na mung anhte n chye mat sai da. But our eyes are on you da. Ya, Yehoshafat ngu wa gaw kadai rai ta? I ya, anhte ndai hkawhkam ni a labau i, tai wa ni a labau hta anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai Yehoshafat ngu wa gaw, shi gaw law malawng shi na record gaw kaja maga de nga i, shi gaw dingman ai wa re ai, Karai Kasang hpe e kangka ai wa re ai, tsawm sha ndai mung masha ni hpe e up hkang mat wa sai i, hkawhkam langai re ngu lam hpe e ndai hkawhkam laika ni hta mung i anhte mu mada lu ai. Jang gaw shi ndai Yuda mung hpe 25 ning shi up hkang mat wa ai ahkying ten hta e, law malawng gaw shi a na gaw positive ni law ai i, shi mai kaja lam hpe tsun ai. Rai timung, shi na shut shai lam ni mung nga nga. Shut shai lam gaw hpa baw ta jang gaw, shi mung masa lam hte seng na me e shi dawdan shut ai lam ni, Karai Kasang hkum galaw ngu ai lam ndai ni hpe shi lale kau shut ai zawn na i, Karai Kasang n pawng shangun ai hpyen ni hte sa pawng ai zawn re baw ni shi galaw shut mat wa hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, shi gaw ndai Israela hkawhkam Ahab hte e, i, dai Ahab ngu ai aten ni ten hta gaw, Ahab ni gaw grai rai na i, Karai Kasang a ga hpe n madat na me e, tara maigan ni hpe e nawku taw nga ni rai nga, Karai Kasang gaw shanhte hte hkum pawng u ngu hpe sa pawng rai di na, majan gasat na matu woi galaw yang ai, Ahab wa mung shi hpe maw lanyet galaw na, shi gaw hpyen ma wut tsawng sha hpun kau, ndai Yehoshafat gaw hkawhkam sha hkying jahkang lang rai di na, hpyen ni gaw shi hpe hkawhkam rai sai nga na, sat kau na gaw, Karai Kasang bai hkye la da nna me e shi asak lawt mat ai. Rai tim, Ahab gaw chyawm gaw i shi hpyen ma wut tsawng nga hpun tawn da rai timung, shi asak sum mat ai hku rai nga. Jang gaw dai majan kaw na shi bai nhtang wa ahkying ten hta e, shi gaw Karai Kasang a mungga du ai ga rai nga. Amon masha ni, bai na me e, ndai Moba masha ni hte e, da, Menuin ngu ai masha ndai ni gaw la, hpyen la ba hte na nang hpe gasat na matu sa sai i. Rai timung, Karai Kasang gaw nang kaja ai magam bungli galaw re re majaw gaw, nang hpe gaw naw, asak gaw naw hkye la da na re nga na, shi hpe tsun ai lam rai nga. Jang gaw, ndai kaw e, shi dai zawn re byin ai ten hta e, shi, ndai shi up hkang nga ai ahkying aten hta, mungdan hpe mung shi gaw, i, ndai tsaw ai shara kaw na nat hpara ni, Karai Kasang hte nhtan shai ai, i, nawku gawk ngu sumla ni yawng hpe shi ndai jahten kau ai, reformation law law hpe shi galaw ai, mung masha ni kaw e sa na me e, Lewi masha ni, ndai hkinjawng ni, ndai bada ye i, nawku hpung kata na hpung salang ni hpe dat nna me mung shawa ting hpe e sha nam kahtawng kaw na mare kaba du hkra dat nna me e, Bible study re ga rai nga, dai ni hku na tsun ga nga jang gaw, Karai Kasang a mungga hpe e da, hkan sharin na matu shi galaw shangun ai da, bai na me e, ndai tara hte seng ai tara i, ndai judicial system i, ndai tara dawdan ai hte seng ai, tia si in ok chuk mu ndai kaw mung, atsawm sha na shi bai gram lajang ai, i reformation law law hpe shi galaw ai, ndai tara agyi ni hpe mung tsun ai, nanhte ni teng ai man ai hku na nanhte dawdan ra ai da, hpa majaw nanhte a dawdan ai lam gaw da, ndai Karai Kasang a matu re ai, nga i. Ndai mung masha ni a matu n re, nanhte galaw gaw Karai Kasang a matu she re re majaw gaw, nanhte dingman ai hku na galaw ra ai, da. Nawku hpung hpe woi awn nga ni mung, hpung masha ni hpe e, i, atsawm sha na woi awn na matu ahkyak ai ngu lam ndai hpe, shi reformation law law woi galaw wa ai hkawhkam langai mi re ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Rai timung, myit tsun ai hte maren, Karai Kasang a ga hpe shi n madat ai a majaw, ning nna hpyen la ba ni shi kaw du wa ai ahkying ten ni rai wa ahkying ten hta e, ndai shi a akyu hpyi ai ga, i, ndai grai mying kaba ai akyu hpyi ga langai mi rai nga i. Hpyen la ba kaba ni shi kaw sa wa sai da, we are powerless. I, ndai anhte hpe sa shinggrup sa wa sai, ndai hpyen ndai ni hpe hkap dang gasat kau lu na matu, anhte pa wa n nga sai, hpyen wa gaw anhte hta grau n-gun ja taw nga sai. We have no plan. I, we don't know what to do. Hpa galaw na mung n chye sai da, plan mung n nga sai, n chye plan mat sai. I, rai timung, anhte myi gaw da, nang kaw chyu sha rai nga ai, nga. Hpyen a up hkang wa ai aten, tinang gaw overwhelm byin wa ai, i, amyu myu, anhte a asak hkrung lam hta rai timung ya, Yehoshafat zawn na me e, hpyen gaw n rai na re. Rai timung, dai ni anhte a makau grup yin gaw, anhte hpe e, ka-up wa shangun lu ai, overwhelm byin wa shangun lu ai baw, distraction ni amyu myu, i, anhte kata hta e du wa chye wa nga ai. Ya ndai daw kaba 20, ndai 2 Hkawhkam labau laika ndai 20 rai kaw rai n du shayang ai, shawng daw de gaw, shi a galaw lam ni gaw, mai kaja lam ni law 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 hpe shi galaw wa, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng na matu shi galaw wa sai ngu ai ahkying aten hta e, shi kaw e ndai hpyen du sa wa ai lam mung rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta rai timung, anhte myit dum ai lam langai gaw, hpa baw re ta nga jang e, Karai Kasang a matu anhte asak hkrung sa na, i, anhte dawdan wa ai ahkying aten hta, anhte hpe e jahten sharun na agung alau ni law law anhte hta e du wa chye. Nye a arawn alai, nye a character, i, nye a sat lawat ni hpe e mai kaja hku na ngai gaw sharai wa sa na re, ngu na anhte myit dawdan wa ahkying ten hta, anhte hta e, anhte n hkam jan lu na zawn zawn re baw ni byin wa, n pawt sa na re, ngu wa jang e pawt wa na lam ni pru wa, i, bungli kata kaw, i, ngai shani shagu ngai katut taw nga, i, hkrum katut ai, bungli rau galaw ai manang ni, i, bungli atsawm n galaw ai, i, tinang hkrai grai galaw dum wa, i, grai galaw dum wa jang gaw pawt mayu wa, manang jan wa hpe, i, manang wa hpe, i, ka-un na zawn zawn nga wa, i, amyu myu anhte myit sharang sa na re, i, ngu wa jang e, anhte hta e pru wa, i, nawku jawng sa sa na re, Karai Kasang a matu ap nawng sa na re, alu atan Karai Kasang a man hta e sak jaw sa na re, htam shi alu jaw bang sa na re, ngu wa baw ni, manang hpe e anhte ni mara raw dat sa na she ngu yang mung lama mi nga bai pru wa, i, pru wa jang gaw, ya ndai lang Facebook ntsa kaw le naw, machyi nat chet loi pau koi dat na ngut ai hpang chyawm gaw, shayawm sa na re nga baw mung she, n lawm nga dawng gaw, i, ngai zawn zawn re ni mung. Anhte hta e kaja ai bungli galaw sa na ngu na Karai Kasang a hpung shingkang a matu, shadan shadawng na matu, anhte ni rai wa sai nga jang e, anhte hta e dai hpe e san chyin na matu, agung alau ni anhte hta e nga wa chye. Tinang a dinghku nta masha ni hpe Karai Kasang ra sharawng ai hku woi awn sa na re, i, kawa ni mung, i, kanu ni mung maren, kashu kasha ni hpe e anhte woi awn ai lam hta mung maren, i, mai kaja Karai Kasang ra sharawng ai hku na galaw sa wa sa na, ngai kasi kaja, ngai kawa langai hku na kasi kaja madun wa sa na ngu yang e, i, amyu myu, shani shagu ndai gaw anhte asak hkrung lam hta anhte hkrum hkra taw nga ai, anhte hpe distract galaw ai, hkan galaw na matu, hkan je hpra ai, i, hkan gang la taw nga lam ni law law re. Alang lang gaw, anhte gaw hka, i, yi si jawng gaw, i, shi na shi ndai shi current hte sa taw nga gaw, anhte hkan jawn nang yang e, hpa n ba le, i, hpa pyaw pyaw sha re, hpa n ra. Rai tim nang yi san de e bai hka hpe e nang against e na lung wa sa na nga jang, nang gai shakut ra ga rai nga. Anhte hpa n ra, kadai mung hpe mung n tsang ra, hpa mung, i, tinang pyaw pyaw nga, hpa rai jang e gaw pyaw le, hpa mung, i, shakut ra mung n nga, myit n-gun dat ra mung n nga, san chyin ra mung n nga, shakut ra mung n nga, n gaw myit galaw mayu galaw, i, asak hkrung ai gaw pyaw le. Rai timung, ndai hpe san chyin na ngai shakut sa na re ngu na hka hpung yawt, hka hpung la hpe e san chyin na anhte hka hpung yawt hpang wa sa nga jang gaw, anhte atsam dat ra ai, resistance ni law law nga wa, i, anhte hpe e hkan pat shingdang ai lam ni, dai hpe tawt lai lu na matu anhte ni alang lang shakut ai, kalang lang gaw anhte ni hkrat sum mat wa lam ni law law nga, i. Rai timung, Chyum laika hta e anhte hpe e shadum tawn da nga taw nga lam gaw, anhte a myi nang hpe e mada yu nga saga ai, nga i. Ndai kyu hpyi ga ndai hpe e, ndai Yehoshafat gaw shi gaw akyu hpyi ai ahkying ten hta e, shawng daw maga de shi galu galang nga i, shi akyu hpyi ai. Shawng daw de shi kaning nga na shi akyu hpyi a ta nga sa nga jang e, ndai Karai Kasang e da, ya ndai Amon masha ni, Moba masha ni, Menuan masha ni ngu ai ndai ni gaw, ya dai ni anhte hpe e, anhte lamu ga kaw na shanhte ni, anhte hpe shagawt kau na matu shanhte shakut nga sai. Ndai lamu ga ndai gaw moi Abraham aten kaw na, ndai Egutu mung kaw na, shi a mung kaw na Abraham gaw ndai ga sadi, Karai Kasang jaw ai ga sadi, mungdan Hkanan mung de shang sa wa na ngu ai ahkying ten hta, nang nan shanhte a matu gasat nna nan jaw tawn da ai kaji kawa ni a lamu ga ndai re ai. Ya dai ni shanhte ni anhte hpe bai shagawt na matu sa wa sai. Dai re re majaw gaw, shanhte a yak hkak ai lam, shanhte a tsinyam tsindam lam, shanhte a ru yak ai lam ni, i, kawsi hpang gara ai lam ni, hku wa wa ai kata, dai ni yawng hta mung nang gaw shanhte dai ni kaw na mung nang shalawt la sai da, shalawt la sai. Dai zawn e byin wa jang mung, shanhte mung Karai Kasang wa nang hpang de sit sa wa nna akyu hpyi sai da. Ya dai ni mung da hpyen la ba ndai ni anhte kaw bai du wa sai, i, anhte powerless rai taw nga. Nye atsam hte n dang di lu sai. Hkawhkam langai mi na tsun ai ga, mung masha ni a man hta shi grai humble ai myit hte, i, shagrit shanem ai myit hte shi Karai Kasang man hta shi hpyi nem tawngban taw nga. Ngai n dang di lu sai Karai Kasang e, shi a ngai hkawhkam langai re, ngai atsam rawng ai, nye hpyen n-gun nga ai, ngu ai lam hta shi manoi na lam n nga sai. Dai ni yawng hpe e Karai Kasang a man hta e shi, shi a tinggyeng myit ni, i, gumrawng gumtawng ai myit dai ni hpe e jahkrat kau nna, mung masha ni hte rau Karai Kasang a man hta e, ngai gaw powerless rai sai, ngai hpa n lu galaw sai, hpa galaw na mung n chye sai. I, dai re re majaw gaw, anhte a myi gaw Karai Kasang nang hpe chyu sha yu sai. Dai ni anhte mung, anhte hta mung, dai zawn re ahkying ten ni mung, law law anhte nga na re. Shani shagu na aten hta, anhte hta test galaw wa ai, anhte san chyen ra ai, anhte ni resist galaw ra ai lam ni, anhte law law nga na re. Dai zawn re kata hta, Karai Kasang e, dai hpe tawt lai lu na matu, manga lu na matu, Karai Kasang e, ngai n dang di lu sai. Nye myi gaw nang hpe chyu sha ayu azi yu nga sa na re. Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte a ningpawt ninghpang wa, i, anhte hpe jahkum tsatsup ya na wa ngu ai Madu hpe e anhte yu nga sa na, i. Dai gaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam hta anhte ni kagat sa nga wa ai hkrun lam hta e anhte ni galoi mung azi yu nga na lam matu re ai. Ya ndai kaw e, Chyum laika ndai Hebre laika kaw hpa baw naw tsun da ta nga jang e, dai Madu gaw da shi a man e ang wa sai kabu gara ai lam a majaw da, kaya kahpa hkrum ai lam hpe hpa zawn n nawn ai sha wudang lam hpe hkam nu ai da, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de dung nga nu ai, nga i. For the joy set before him, that he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God, nga i. Ndai shi a man hta mu taw nga sai ngwipyaw lam hpe shi mu tawn da sai, ya anhte tsam poi ni htai wa sa na nga jang e, tsam poi awng jang gaw ngai grai kabu ra sa na re ngai chye ai. Rai tim, dai tsam poi awng lu na matu, kabu ai lam hpe lu la na matu gaw, ngai shawng shakut ra nga. Ngai shagat shingjawng ai poi de shang na, ngai dang jang gaw, ngai hkraung lu la na re, i, ngai na matu gaw, nambat lu jang gaw, ngai grai kabu ai, marathon pyi poi hta ngai she lu sai nga jang gaw, ngai pyaw na re ngai chye. Dai hpe chye na matu, dai hpe chye tawn da jang gaw, ya ngai shakut ra nga. I, ngai atsam dat ra nga, salat shapru ra nga, sai shapraw ra nga ai, i, shaman ra nga ai, shakyang ra nga ai, n kam ai hpe galaw ra, i, n galaw kam mayu ai hpe e, i, galaw mayu ai hpe n galaw hkra galaw ra ai aten ni mung nga, i, n kam galaw hpe galaw shakut ra ai aten ni nga. Nye man hta, shi man hta ang wa sai kabu gara shiga lam, i, shawng kaw e tawn da sai kabu gara lam hpe tau mu tawn da sai re majaw gaw, wudang lam hpe shi hkam mana ai, da i. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte a shawng kaw joy ngu ai Karai Kasang a ngwipyaw lam ndai gaw, ndai struggle, shani shagu na struggle hpe e dang kau lu sa jang, dai joy ngu ai dai gaw, anhte man hta e nga chyalu re ai, dai hpe e anhte ni gaw mu mada da na Madu Yesu Hkristu hte anhte ni asak hkrung na matu ahkyak ai. Dai re majaw gaw, Yehoshafat wa tsun ai hte maren, nye a myi gaw nang hpe chyu sha mada yu sa na re ai, ngu ai mungga ndai hta e, dai ni anhte pai de hkra de n yit n yai sha, anhte Hkristan a asak hkrung lam hta mung shani shagu, shani shagu, i, anhte hpe e myit ru shangun ai, myit tsang shangun ai, myit daw shangun ai, anhte ni galaw mai kaja lam Karai Kasang a hpung shingkang a matu, anhte asak hkrung na matu, galaw shakut sa wa lam ni hta e, galoi mung, dai Madu hta e, anhte n-gun la na, shi a matsun mungga hpe madun na, myit dum na, myit aru na, dai hta asak hkrung let e, anhte ni matut na, asak hkrung sa wa ga, ngu na, daram hte hte mi, Madu Yesu hpe chyu sha azi yu let, ngu ai hpe myit dum na, n-gun